Kei te pūmau tonu te kāwanatanga ki tōna matawara kia oti ngā kokoraho Tiriti o Waitangi i mua i te tau 2014. I te rā nei i Te Whanganui-ā-Tara, neke atu i te 70 ngā mana ā-iwi i tae atu ki te whakarongo ki ngā whakaritenga a te kāwanatanga hei whakatau i ngā kokoraho Tiriti. I raro i te maru o te kōkiri ngātahi i karapinepine mai ai ngā iwi o te motu ki Te Whanganui-ā-Tara, ki te whakarongo ki ngā hiahia a te Karauna kia tutuki ai ngā whakataunga kokoraho. Kaua e āwangawanga. Kai te noho pai te noho o te Karauna me te ngā iwi me ngā hapū. Kei te whakaae tēnei māngai mō te iwi o Te Aupōuri. He kaupapa anō tā te, tā te kāwanatanga kia whakahorohoro, kia whakahere, whakateretere ngā, ngā kerēme, engari ko te mea, ko te mea pai, ko te ngako o tēnei kaupapa ki te āwhina ki te tautoko te iwi. He maha ngā pōtae o Hugh Kārena, heoi anō ko te pōtae mō tēnei rā, he kawe i ōna pūkenga hei whakamātau i te iwi ki ngā kaingākau a te kāwanatanga mō ngā kerēme ā-iwi. That's why the secondment idea which came out of the last year, last year's hui is so very important and I want to beef it up. Kei te mōhio tātou ki ngā āwangawanga, ngā nawe i waenganui i ngā rōpū e rua, ā, engari kei te pai te haere i tēnei wā. Kei te whakaae te Minita Take Tiriti a Chris Finlayson. More funding has gone into OTS. The Minister of Finance often reminds me that I'm one of the great spending ministers. Nā reira, he aha ngā mahi a te kāwanatanga mai te hui tuatahi i te tau 2009 ki nāianei? 15 ngā whakataunga ā-mana, 16 ngā whiriwhiri ā-iwi, 12 ngā whakaaetanga ā-oati, e waru ngā whakataunga kokoraho, e whā ngā pire Tiriti, E rua ngā pire Tiriti kua whakamanahia. We've done a lot of substantive work in terms of dealing with issues like land bank property. Because of the delays with treaty settlements, properties were put in the land bank. Tāpiri atu ko ngā tūranga kaimahi a ngā tari kāwanatanga hoki. Inā kei te rikarika katoa a Hugh, ko te kāwanatanga kei te haute i tana nama ki te awhi i tana iwi kia tutuki ai i tā rātou whakataunga kerēme. Ka mauria ahau e ēnā āhuatanga ki te whakawhiri whakaaro, ki te whakapānui atu ēnei kōrero ki te iwi, ki roto i te iwi, kia, kia tautoko rātou ki roto i ēnei mahi kerēme. E tūmanako ana te Minita Take Tiriti Ka tutukihia e ia e rima ngā whakataunga kōkōraho i mua o te paunga o tēnei tau. Roihana Nuri, Te Karere.